ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ниса сурат чохь: «والله أعلم بأعدائكم». АллахӀана шун мостагӀий шунчул а дикагӀа бевза шуна, хӀай бусалба нах. Цо шуна билгал ма бина, цара лелош дерг хьалаайча дийцара цо. Цундела цо уьш ша билгал бира, церан шуьца долу мостагӀалла шуна дийца а дийцара, билгалдаьккхара. «وكفى بالله وليا». Кхачаме ву-кх АллахӀ и вали, и вали хиларна. Вали мила ву? Хьоьга хьожуш верг, хьуна Ӏуналла деш верг. Хьоьга хьожуш верг ву, хьо ларуш верг. «وكفى بالله نصيرا». Иштта АллахӀ кхачаме ву хьуна гӀоьнча хиларна. АллахӀ дика уггар вали ву хьуна, гӀоьнча ву хьуна, АллахӀ кхачаме ву хьуна вали хиларна, гӀоьнча хиларна. Вали дола деш верг ву. Насир хьоьга гӀо доккхуш верг ву. ТӀаккха АллахӀ кхачаме ву шуна вали хиларна, шуна дола дийриг. Иштта АллахӀ кхачаме ву шуна гӀоьнча, шуна оьшучохь гӀо доккхуш верг, кхин шуна цхьа а оьшуш вац шуна. «من الذين هادوا», аца жуьгташеха, цара цхьаццаберш бу хьуна, цара хӀун леладо? «يحرفون الكلم عن مواضعه». Цара ачай Товрат чуьра дешнаш хуьйцу цара. Цхьаццаниг тӀетуху, цхьаццаниг дӀадоккху, цхьаццаниг къайлахьо, цхьаццаниг маьӀна хуьйцуш, белхаш лелош, иза и Товрат сийсаздо цара. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан сифаташ дуьйцуш долу меттигаш цара дӀаяйина, къайлаяьхна цара. «ويقولون», цара олу Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سمعنا وعصينا». Ахьа дуьйцург тхуна хазам хезара, делахь а ахьа бохучунна тхо хьуна муьтӀахь ма дац. «واسمع غير مسمع». ЛадогӀахьа тхоьга, хӀумма хьайна ма хазарг. «وراعنا». Тхоьга хьажахь, олуш бу «راعنا». Амма цигахь ала лууш берг хӀун ду хилла? «رعونا» ду аьлла цара. Иза бохург хӀун ду? ХӀай хьекъал кӀезиг дерг, хьекъал эшна верг, и ала лууш хилла уьш. Олучу хенахь цхьатерра нисло и ши дош, маьӀна кхин ду церан. Цундела шолгӀа дерг шаьш олучу хенахь дуьххьара дерг олу моттийча олуш, «راعنا», тхоьга хьажахь бохург санна маьӀна ду цуьнан. Тхоьга хьажахь, тхан Ӏуналла де бохург санна маьӀна долу цуьнан, амма лууш дерг кхин дерг хилла цара цу кӀел даьхьна. «ليا بألسنتهم», шайн меттанаш сеттеш, хьийзадеш лело цара хӀуманаш. Бакъо дерг харцо къайлахьоьхуш. «وطعنا في الدين», оцу динана Ӏоттар еш. «ولو أنهم قالوا», цара аьллехьара: «سمعنا وأطعنا», ахьа бохург тхуна хаза а ма хезна, ахьа бохучунна тхо муьтӀахь а ма ду, «واسمع», ладогӀахьа тхоьга, «وانظرنا», собар дехьа тхуна, ахьа бохучух тхо кхетталц сих ца луш, собар деш, ладогӀахьа тхоьга бохург санна. «لكان خيرا لهم», иза дика ма дара цара, иштта цара аьллехьара. «وأقوم», иза нийсо хир ма дара царна. «ولكن لعنهم الله بكفرهم», амма АллахӀа неӀалт аьлла царна. Шен къинхетамах гена баьхна уьш. ХӀунда баьхна? «بكفرهم، بسبب كفرهم», цара дина долу керстаналла бахьана долуш. «فلا يؤمنون إلا قليلا». Цундела цара ийман ца дуьллу, цхьа кӀезиг болчаьрга бен царна юкъара ийман дуьллуш дац. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الذين أوتوا الكتاب». ХӀай, шайна тӀе китаб доссийна берш. Жуьгтий ва жӀаьрдийн тӀехь берш а, жуьгташна тӀе Товрат доссийна, вукхарна тӀе Инжил доссийна. ХӀай, шайна тӀе жайна китаб доссийна берш. «آمنوا بما نزلنا». Ийман дилла оха доссийна долчунна. Оха доссийна долу Къуръанаца ийман дилла. «مصدقا لما معكم», иза ма ду шуьгахь долу Товрат, Инжил бакъдеш доссийна ма ду и. Аша ца диллахь, хӀун хир ду шуна? «من قبل أن نطمس وجوها». Цхьа хан ялале, цхьа зама ялале, оха шу яхьаш дӀашаръеш йолу хан, зама ялале, ийман дилла. «فنردها على أدبارها», яхьаш оха дӀа а шарйина, тӀаккха тӀехьа корта болчу агӀор дӀаерзор ю шу яхьаш. «أو نلعنهم», я оха шу неӀалт эр ду, тхайн къинхетамах шу гена дохур ду. «كما لعنا أصحاب السبت», оха иштта неӀалт ма-аллара, суббота дийнахь хила болу, шота дийнахь малаца аьлча чӀагӀлоцуш хила болу жуьгташна оха динарг дийр ду шуна. Оха царна шайга ма де бохург дар бахьана долуша, чӀара малаца аьлча шота дийнахь цара пӀераскан дийнахь чу а тосий, цул тӀаьхьа шота де тӀехдолуьйтий, кӀиран дийнахьа, ша чу тесна и до балахь хьаоьцуш хилла-кх цара. ТӀаккха царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къинхетамах гена бехира уьш, царах жӀаьлеш дира цара. ЖӀаьлий, царах маймалш динера. Иштта и маймалша шух а дан там бу шуна. Я юьхьаш дӀа а шарйина, букъ тӀера дӀаерзор ю шу, я маймалш дийр ду шу, аша иман ца диллахь. И хан тӀеялале, иман дилла. وكان أمر الله مفعولا. Делан болх, и божар болуш бу шуна, и кхочушхуьлуш ду шуна. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: إن الله, баккъал АллахӀ, لا يغفر أن يشرك به. Цо гечдеш дац хьуна, шеца ширк дича, шеца накъост вича Ӏибадат тӀехь. Шена догӀуш долу Ӏибадат кхечунна дӀаделча, хьанна деллехь. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ширк доцург, ширке мел кхочуш долу кхидолу къа дуй, цунна ша шен луучунна гечдеш ву. ومن يشرك بالله, АллахӀца цхьаммо ширк динехь, فقد افترى إثما عظيما, цо кхоьллина хьуна, доккха долу къа кхоьллина хьуна цо, доккха долу къа дина хьуна цо. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم. Я Мухьаммад, хьуна ца гина церан болх? Хьуна ца бойзу, я Мухьаммад, церан болх? ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم. Шайн догӀмаш цӀандеш болу, шаьш хьестабеш, хьийна йолу Ӏамалш юьйцуш болу нах. Церан болх ца гина хьуна баха? بل الله, ирча болх бу цара лелош берг бохург ду иза. بل الله, муххале АллахӀ, АллахӀ, يزكي من يشاء, АллахӀ ву хьуна цхьаъ, шен лууш верг цӀанвеш верг. Цо цӀанвинарг бен цӀан вац хьуна. Цара мел дукха шаьш цӀанбалуш гӀеттара а. ولا يظلمون فتيلا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьанний зе дийр долуш вац. Оцу хурма дӀайиъча цу бухьа долу лаг дуй, цу тӀехь цхьа тай хуьлу-кх. Оцу тайнал, оцу барамехьа цхьанне зе дийр долуш вац. ХӀоранна мо дика Ӏамал йинехьа, оцу Ӏамал хьаьжжина цунна ял лур ю, вон Ӏамал йинехьа бекхам бийр бу. Амма зулам деш вац АллахӀ. АллахӀ цӀано вийшург ша цӀанйийр ву. Акхар мел чӀогӀа къамелаш дарх, уьш цӀена хир бац. Мел чӀогӀа цара шаьш дика Ӏамалш йина бахарх, мел чӀогӀа шаьш уьш цӀанбала гӀоьртарх, шаьш чӀогӀа нах цара ду бахарха, уьш хир бац. Хир бац. بل الله يزكي من يشاء. АллахӀ цӀанвинарг бен, АллахӀ шен луург цӀанво, цо цӀанвинарг бен цӀена вац. انظر كيف يفترون على الله الكذب. Хьажахь, муха, АллахӀна тӀе харцо муха кхуллу цара. Хьажахь цара кхуллуш йолу харцо. وكفى به إثما مبينا. Ма кхачаме дара-кх. И церан къа дуй, и кхачаме дара-кх, مبينا, билггал ду-кх и, уьш тилар чохь хилар, гойту-кх а цара хьарчуш долу оцу къано. Шаьш хьестуш, шаьш чӀогӀа нах ду бохуш, шаьш дика нах ду бохуш, цара шайн догӀмаш цӀандеш цара лелош долу хӀуманаша, и кхачаме дара-кх баха цара. АллахӀна тӀе харцо кхуллуш бу уьш. АллахӀ цӀанвинарг бен цӀена ма вац, акхар цӀена ву баьхча, цӀена хуьлуш вац цхьа а. وكفى به إثما مبينا, кхачаме дара-кх, и къа кхачаме дара-кх, مبينا, уьш билгал бан. Уьш церан тилар чохь хилар билгал дан, и къа кхачаме ма дара цара хьарчуш долу. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Хьуна ца го, хьуна ца хаьа, я Мухьаммад. إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Китаб тӀера цхьа дакъа, цхьа Ӏилма шайна делла болу и жуьгти. يؤمنون بالجبت والطاغوت. Ийман дуьллу цара джибт, тӀагӀута, джибта Ӏибадат деш йолу цӀуш ю, тӀагӀута АллахӀ воцург шен Ӏибадат мел деш йолу хӀума ю, шайтӀа делахь, кхега делахь. بالجبت والطاغوت аьлча, АллахӀ мел воцучу массо а хӀуманна, массо а АллахӀ воцучу кхечун Ӏибадат мел деш йолу хӀума, цаьрга и цунга ийман дуьллуш бу-кх уьш. Цара оцунах теша-кх и нах. ويقولون, цара олу, жуьгти бу кхузахь буьйцурш. للذين كفروا, керстанахага цара олу: هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. ХӀара керстанаха, оцу ийман диллина бусалба нахел нийса некъ тӀехь бу-кх уьш. ДогӀу Макка баханчу хенахь, Абу Суфьян волчу ваханчу хенахь, Ибн Ахтабс аьлла иза, жуьгтичо. Уьш бусалба нахана дуьхьал бохуш, тхо а жуьгтий ду, царна юкъахь мунафикъ нах бу, тхо а ду, шадерш летар долуш ду вай олуш хилла цо. Эцу меттехь аьлла цара Абу Суфьяне, цаьрга: шу нийса новкъа тӀехь ду, тхуна шу нийсо хета, оцу Мухьаммадел, цуьнан асхьабашел а бохуш. والحمد لله رب العالمين.